Naša članica literarne sekcije, zapravo izvinjavam se, članica dramske sekcije pročitaće pesmu koleginice Radmile Lene Pene pod nazivom Poželjak. Izvoli Dragica. Poželjak da budem Snežana iz bajke, al postadog Pepeljuga bez oca i majke. Poželjak da budem princeza na dvoru, al u svom domu sačekujem zoru. Poželjak da budem Julija što voli, al se srce Romeu uzaludno moli. Poželjak da me Romeo po ulicima budi i da me nežno prisloni na grudi. Htela bih da živim, lepoti se divim, što je bilo, bilo je, nikoga ne krivi. Ja nisam Alisa iz zemlje čudesa, ali želim da volim bez boli i stresa.